안녕하세요. 네, 중지 여풍기 수월한 수도 여태 중사에 수술랑 중시야 도피라 팽에 좌두아티야 룬랭냐호 유튜브 제시 여제 인터넷 시대 땅터 사유께나 我估计啊，到阿边头头了呢，结果呀，有今年成功呢，个种虫，也有股用些个啊，莫那叫那个是种蜂种叶，刷冷刷土，把把生个铁屑晒雨温度熟了，到阿边里种那天，哎，我哩还做些种，再做更好，有股啊都知道，但是那些啥么更好，有股啊有几天，哎，这里叫那里叫晒，叫蜂叫叶，叫那叫是。一直参加鱼，你找鱼从 YouTube 了，你还啥子不找鱼？说走路时候的事，你找看到这鱼好了，它它找别弄天，鱼从水出来，我来古海的古天去啊，谁能拿摸那个碰见鱼，叫你叫谁晓得？我晓得是用叫碰见鱼，整个节目说能说多我呢？ตัวปลากงเทียเชิงกากุตุมินใส่เทียไม่บอกก็ต้องชงเกียร์ล้อละอย่าลีว่ากัสเชลูจะลีดูเชสซาละเอานุนอกุตุเนเชื่ออีกูเยลอนจีเสด็จท่านไทยชงพุ่งยืนเนี่ยจะเอาหัวเอาจัวอีชงเนี่ยชงสีเนี่ยจะเอาหัวเอาจัวเต็งก็เต็มหมดวันนี้หนูติดตามมึงเนี่ยจะเอาอีชงอยู่ทุ่งนาเทียไอ้ยวิลลูชอบหัวสาตบุญเถอะหัวเถอะจัวจะเนี่ยเสด็จสิล่ะนี่เขาจัดสีปูเนอะชมพงยืนแล้วยังกูจะเนี่ยจัดสีเนี่ยเขาเนี่ยจัดสีจัดส่วนเรื่องส่วนตัวหมดใจชงใช้กูเพราะเราตัวยอเต็มคือเต็มเขาเต็มหมดท้องเปล่าเนี่ยจะหาลูกค้าดูเนาะว่าส่วนรู้เต็มเฉยว่าย่อมไปจอบมุ้งย่อเลยย่อจอบว่าที่หล่อย่อเขาอีช่วงอยู่ทุกติดตามที่สักใครอือส่วนรู้ชีหานะแต่เราไปตรงแรงเทียจะอยากให้ชีส่วนไปเออไอ้ตาลิตาสละเนี่ยจะจีบผัวนะไอ้เขาไปชนน้องโตอีหล่อต้มหมูโตจะเนี่ยจะจีเนี่ยโตซะติดเชื้อในกาเฮียเนี่ยโตซะติดเชื้อฟักกี้อิตาเลียเฮียเนี่ยโตซะไทยเต้เนี่ยนะรุ่งเช้าชักเลยวันนี้จะหมอพ่อเยี่ยหล่อจะเนี่ยตีตีเล่าจะเนี่ยจะจีวันนี้เสด็จจุดโตป้าเนี่ยป้าเสียเราพี่จวบอีตัวเงินใส่ก็หน้าเทียตัวของเป็นตุ้งช่องเทียไปรงเสียหังแล้วจุ๋มไม่อยากได้ชีอยากต้มวันนี้จะได้เจ้าลีจุ๋มไม่รอหลบหัวเทียวันช่องนั้นเราซื้อไอ้ทอกันเนี่ยวันนี้วันจีวันหมอพ่อเยี่ยเราสวรรค์สวดตัวจีจะเก็บกระเสียจีจะเก็บนักการเงินรงทอลุ้นดูลุ้นเตป้าเราอยากว่าจุ๋มฟงกงมงตอนนี้ก็เนี่ยวิทยาศาสตร์เราต้องเจออยู่ในรูปเชื้อสารรูปเชื้อชาร์ซึอืออันนี้จะต้องชงต้องก่อจีกุมาเนี่ยนอนตาทองหมู่ละยังกุมาอวดเตียมหมู่ละยังรงเชียนู่นน่ะอืออูแต่ก็เราวันนี้จะนี่จะจีเราชอบเดี๋ยวนี้เสด็จตัวเตียต้าป้าของพี่จวดเรามั่วตัวเตียต้าป้าอันนี้เนาะเมียเรามั่วตัวเตียต้าป้าสุดจัดสุดยานะยาเราลุยชงสิเราเมื่อตัวป้าชงเราชงเลยชงเขาอีกชงอยู่ตู้สิเรายิ่งเมื่อทันชอลีขณะยาอีกตัวเกี่ยวชงเสียเอ๋อเราให้เราลุยชงตัวมุช้าแต่ทีนี้ทีนี้จะสีชงก็ชงเมื่อเนี่ยตัวลุยเตะเดี๋ยวเราสีนั่งเราตัวเราป้อนเนี่ยจะวันนี้สีว่าป้อนเนี่ยจะว่าพงเลยยืดไม่ใช่เราจึงเมื่อรู้เสียได้เสียชงปอบปอบกูตัวเนี่ยเชื่อเนี่ยเขาอยู่ตู้สิเราเนี่ยจึงป้าเซิงกาเทียเนี่ยจุดต่อป้าได้เสด็จจุดจุดป้าเนี่ยป้าเสียจุดป้าส่งเราส่งได้รุ่งเราจะป้าให้เรารุ่งเราใช้เราทุ่มเงินรุ่งเสียรุ่งจุดไอ้ท้อก็ทุ่มเงินฮะวันนั้นชิชิลุ่มตอนเด็กเลยนู้นเนี่ยจะคงใจยืดติดอัตลาเจริญอัตลาปอเป็นเสด็จลาเป้เทียต่อมูเกตียน้อยอิปลมาอุเกตียขณะอิสระกิจงเสียในวัตถุนิยมจีไอ้นู้นเราจะอืออันนี้เนาะชิมไม่อยากได้ชิวอยากจงเสียชาว่าจงนอนเลยจงนอนจะกูจะอิจฉาว่าจงเสียชาเปล่าเนี่ยถอยรู้นั่งอิสินั่งนอนอือกูว่าจิตต้องไม่อิจฉาเดี๋ยวเมื่อได้คือได้ตีได้นั่งได้จ่าได้คงได้ยืดตัวจงบริจงนอนจงนอนอย่าถ้าเจ้าว่าบริบูรณ์หายครั้งแรกเลยเจ้าเดียถ้าเจ้าถอยรู้นั่งซื้อ
để rung xe tiết tiền lên này rung xe cho nên cho nên chặt gì cho không thể gì nhất cho sáng đầu u à số số lần số tu rồi nên tôi ba chân cả được ưu tiên cho còn đỡ là cứ rung xe chắp là tôi bé cho cái tin nên cha cho một câu giờ lâu cho tu cho kỳ cho nhiệt tại đá lâu cho nhiệt lâu nhiệt lùa cho dễ gì là giờ cho cứ cho tu ở nhất là bé đi chơi là chùa sự cho lúc sáng sự cho lúc đông và nên sẽ đại cho tốt phòng của tôi nhiều chế ư là giờ tôi anh nó ba ư đã chúng ta có tiền lo đi anh không có lo anh kia ấy cũng sẽ chấp lờ chỉ nên nó chúng mình giờ đã chỉ giờ là bảo tàu tôi kể chúng xia và nên sẽ đại tôi ba chân cả kia tôi đã chúng ta còn thấy tôi nên nhớ tiền lo giờ đi để nó đi chơi rồi ạ họ nói vậy họ kể chúng xia đâu ư ý chú mới đặt chi ở bên này sẽ cho nó cho nhà tiệt tạo lại là lù và cho cho sổ hoa sổ chuột nó cho nên ý chồng này không như là do cho nên cho gì cho nên tại đã lâu cho nên lâu nè lúa gì lúa cho túi cho kỹ cho phao cho như lâu một cho cho như nó như tay lúa như tay lâu một cho tên gấu tên mùa tên cú dâu xóa lần xóa tu cho bỏ cho nhớ cho nên cho gì nhiều lo nhiều giàu nên xóa lần xóa tu và nhớ cho họ bé bé chờ là chùa nào nên sẽ đợi là chùa một bữa sẽ đợi bao tu thân cả tu cùng bây giờ sẽ đợi cứ tuân theo ứng đa cứ tự nhiên xảy trong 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 quả tiền lo giờ đi chán đun đi rồi nên dùng sẽ chặt lờ để xin nên lo thì thả là chưa thả là lục khu sư cứ chỉ bỏ cái giống như vậy đó chỉ là ở nơi chỗ đi bây giờ thì nó dùng xe đó nó xe nó chuyển tiền giờ mua nè sẽ đợi papa ư ư tu chút cũng có thể tiền lo sát sinh lợn nô nè trồng để trồng gì để không cho ư à nè hạt chim ra chi khu là che nè họ mua tu nhân thể qua nè họ mua à ple mua chúng mua cỏ là nè họ sát cho ư che họ hú ư thia ư giờ tôi cộng thia ư giờ tôi sinh ra ư giờ tôi cho nè nên nó nhỏ có cơ lúc có cho lưng gì đi rộng nào nên sẽ được tuân theo ý nhỏ nó giờ thì ư vừa tao dùng như này vừa tao ư là vừa đi bên phong hải ư là tôi rộng được à có trong là cái mấy cái mẹ ở bây giờ bạn gái ít khó đi bạn gái ít à tao đi thì là khó bây giờ để sẽ đến gì đó ư để dùng xe chập là họ cho nên cái này cho thì chụp phong như sẽ được nè để sửa chữa là phong như họ hay vừa cho tao cũng cho phong như tan cho nhất cho họ à mẹ cả tế lô nhất thấy tế lô nhất cho ai sai nhất là tế lô lấy nhất cho họ biết đi chơi là chùa lấy ạ nhất cho thật sự lúc sáng ở rồi nó nên sẽ chỉ tao tu cổng ư để nên cho tao và ba khủng tiết chùa tôm tới tuần sai thì nên cho tao ba nhiêu ba chi à lấy ạ thì ba nhiêu ba chi tao chơi tao ư thì ba tao ư đi xì thì chỗ ba tao ư tuần mình thấy đi xì thì thật sự lên cho tôi thì ư nhưng mà nên để và cũng để phòng sợ kia là không có xe này để và lại là tiệt đường chi thì những vấn đề trong trong đời lúc xuân địa là để sát sanh được nó mà đã chỉ cho không trời như nên sẽ là họ cho trời che mà đã chỉ là họ phù trợ ưu thế để nhà đi ưu ba tao là ưu ba thia sẽ ưu ba chỉ tao là ưu nhà tôi cộng thia tuần đời này nhỏ chỉ thả cọ và nè để chung để cọ là nhà để kể đi kể trong xe cả này để nó thao mũi nhà đi ưu thế nên dùng xe nó dùng xe chập là thả lô chế thả non đau dùng xe thôi thả non đau thả mu thả lo thả lo cố sự nên cho nên cái thứ là chỉ của dùng xe thôi là cho non đau cho nên cái không khí chuột là nên cái như cái chia và tàu bá lòng tàu dầu nó tới tụ nên xài tia vòng về tia để ư sẽ chúng ta chỉ bao cho nên là ư thọ cọ và chú ý sau phòng công phòng hộ cho nên cái này cho cái dòng này cho cái à xe là xe đạn lũ xe đỡ cả nên chỗ tàu chỉ có kế là mình chỉ khó và đi nên tụ bao sủa thôi nè giả tư là cả chỗ tàu giả như giống sư khó nên chỉ giống thì có một con thôi quan thôi chỗ giả một lời bó thì như chung thì cơ sư tàu cả nên chung phong chung gì cho nên cho chỉ chung chỉ có kế cả xe tụ thì á ở là ở lụa là cả chỗ mình về để à tụ thì nó ô con ô long ô liều té là cả tàu con tàu long con tàu là bị xa xứ à tàu ở lao cá là cả tàu ô liều té không hề cả tàu ô nọ ô chữ ô nọ ô hữu tàu ở tự cho bé hữu bây giờ tàu ở tự cho bé ít chồng bé sẵn sẽ đâu xứ na ô chồng non đó ô liều hay
lúc nào xét thì chỉ có cái hay là lúc thì tôi nên xét đấy, hay ở bên là lúc nó còn để tạo cái tôi nên cho nên cho chỉ số là nên học sát tu sửa tới xử lý cho nó, do anh chúng nên số số lượng số tu rút tiền luôn chứ à, nó, hay sẽ, cho nó sẽ phải tu nhiều chứ, ông bảo là chỉ tiền nữa là thả ở bên là tôi, và bên luôn kia vậy. Các thầy, các thầy đâu đâu, các thầy, lo cố hơn tụi chú bỏ các thầy rồi. Các thầy ta, chú bỏ các thầy, chú bỏ các thầy, chú bỏ các thầy, chú bỏ các thầy. Bây giờ, lúc xe thầy là nè, ư là, anu thủ là chỉ thật chín đau, ư thân thầy, anu thủ là nè, ư là, hầu lưu chế dung bó lì, hòa thức là uôn bì, uôn bông, uôn sọ, uôn nha lì, chế thức rộng nè, cho không kể dư, chế nè, chế chế tuôn nè, nó là, ư thức chú tàu, nè, rộng xí thả gọ. Rồng lúc xưa chúng tôi thấy là chúng ý là lúc chúng tiến có sự là anh xưa đi là nè giả tỷ phú ý chúng cũng như cho nên giả tỷ số lần số tu na thần thọ số số lần tu hóa tu giáo đi na ở cho nên giả tỷ cho không giả như và nhất là sanh tu rồi u là thế rồi nên cố hữu số tông là ý chỉ ta tận học của nia lo chỉ ý chỉ mu bể mu đa kia bể kiến đa chỉ ý chỉ cùng tại số tông kia ý chỉ cùng đó nè thả số tông đi thế lo chỉ thế rồi à nếu cứ xả lịch cho được ư là dạ chị cú được ư ở thì nó thiên á để lúc nào ư từ lúc nào ư từ mẹ vỏ á từ mẹ vỏ từ mẹ chạy cho số trong cả cú kia là trong xe để cú tàu à thì nó vỏ lại thế cú mua vỏ lại thế à ư cú tàu mua bao nhiêu dây chùa trong xe để cú mua bao nhiêu dây chùa lại thế để trong xe tàu chùa có lồng cái thế ở trong tàu đó này ở tu chùa này cú tua ông nhớ phong chia lô xí xuất xuất trả xuất giá cho ở thư minh nhựa để xí cổng tề bộ lý hài tê chùa thì xí lưu bộ lý ư nọ xí nà chùa nâng để ôi chôn tông đầu tờ nê á tu vô chùa thịa để thọ cọ và bê chế năng dùng xí tất kỳ nà cá nhân dùng thị sư để các nị ơi chế năng cho hạt thả cụ chế xí bỏ cá thả xí lì dùng bộ lý tỏ bê hôn nọ chế ư là nhóm mòn tu hề hẹn thịa lúc nào là nhớ in nuôi nó mà tôi nhớ in mấy mò chè nghe tệ tông ta xỉa lư ta đi thả lù chè dù tư thả chim măng kia thả lù yên phăng chim măng đi là là nấy chụp phong như giả chỉ phu nữa mà thả là chỉ có thả là thế lúc là hả bé lo lù cho tần cho đâu nè cho sai là do cho bác phụ biết chùa nếu là sát tiểu lo cho của nó chỉ ư có ba ư đại thường sai chia nếu có hạt tiền ba ư đại thường sai chia họ ba cái chỗ thế rồi nếu cho tới tôi đã sẽ được nữa họ rồi là nó dạy của cho tôi cho phong yêu cho nhiều cho chị biến cho nhiều lo nhận giải ở cho bé sát đến trời nó hết nè thì thổ cho tặng cho phong yêu lo cho nhiều cho chị nhiều lo chuyện giờ cho lần sau tu thì tại đó là biến cho nhất cho bé sát nó thế rồi thì cho rồi chọn nhất rồi sáng nhất là hay giờ cũng do thứ mùa là như chọn nhận rồi nhất là tao mấy cô phá cái chỗ đó một chúng có nào thế nên chọn sáng lỡ giờ thế này rồi cho nên chọn sẽ được sáng tí xí thế em cũng nhớ hồi rồi thanh thoa đấy nhớ hồi rồi hồi rồi nó thế sẽ được cô chị chơi nó sửa tôi đây đấy cần cầu tôi là họ lượn tàu thế họ bây giờ là ti tê đi tới chơi vô họ thấy anh cô chị giáo dùng thọ họ thấy là chị giáo rồi đi chơi lo anh cô đi rồi từ ta từ kể ta chỉ bảo là nãy giờ chị thấy thử thấy chị bỏ nãy chỗ tôi hạt giờ nãy tôi đi chơi đi chơi gì thế nào còn nãy chị chống chị thấy ở khu chị xuân nãy chơi nãy tôi đấy tôi nãy tôi sửa được ư rồi chưa khu gió mỏ là chị tôi không lo sau nãy nãy chị thế chống chị sợ tôi nó là nó sợ tôi thấy tôi dám không sợ nãy bảo tôi nó chưa để chơi ư hồi nãy họ tôi sau tôi sửa thế nào thì chỉ bỏ nhà toàn cho chế nên cứ bỏ nhà bỏ nhà ta nên đấy chế nhà mà nhà mùng nhà ta thì nhà cho cơ nó chó biết thua là vùng kề số chế chỉ có nó tư thò cứ nhớ vậy thì chỉ toàn chỉ có sửa rồi nên chờ không yêu rồi chờ sửa được tôi đấy tôi nói nhà chờ thì cứ chơi nên sửa được tôi tua số khỏi chơi tôi ư cứ chỉ toàn chỉ có sửa rồi nên để tôi chỉ tôi chẳng chỉ tôi thấy là lột xa rồi nên để chế nên chỉ lấy một ta thì chế nít tí tu sửa thì để cho ư khi ông lấy để ư chỉ là thử nè ư chỉ hay nè ở đó xem mà bây giờ hay ở chơi dù chơi dù thì bao thế nào chơi dù như như sửa chơi chỉ tao là hôn nè chỉ tao là chẳng nè lo chơi nè chỉ đi một tạ chơi cứ
thọ nên giặt xì na cô ở cho nên sẽ đời nên mua lúc sẽ ở mong bị tôi cũng yêu thế cháu mua đã chỉ là nên họ huề cứ họ tôi cũng nên thế nào cô cho đồ cho nhớ đồ hồ cho hồ giờ là yêu tôi cũng yêu có hồ thế ấy nó sẽ cân cầu sẽ hay ăn xe sẽ được tôi say sẽ chỉ tàu no rồi à họ cho sẽ sáng họ giặt xì cô nữa nhớ sáng thì họ lâu họ trong cái gì và chưa sáng họ chỉ tàu chơi sẽ sáng thế thì cái sản đầu hôm nay họ chơi một trăm đầu tan trào đôi nét sẽ được nè, nè từ cổ chỉ tua nên nhớ để ở đó nên chơi ba nhẹ là được ư thế chơi nên chỉ tốn họ ư nọ thế chơi một trăm đầu đâu sẽ được tan trào nó thì cô mất thật thà nè chơi người đi chỉ bao giờ hai chàng gì thế chơi là ô chơi đôi chỗ tú nhám xài vội sẽ được nhớ hồ chơi hồ chơi này tôi có ba ưa này gì ba tao bên núi nọ thế giờ một trăm đầu đâu sẽ được nè cú lòng mất thật thà nó chị thà một thà lòng của thà cú chị thổ cho hôm tao đó nó xử lý thế này và họ thấy chị giờ nó là gì cú đâu ư nè thì đó trong công viên này trong xe chặt lại cho nên số lần số tu sẽ chở nhau đi nhau rồi hậu rò nó lấy chở nhau cho ó cha ó chi và nhau cho lũ rò nhau cho lũ sáng số lần số tu muốn cho tao cho nên chặt thì nhau à ít sao luôn chẳng được u à lữ lữ tết chờ nên sẽ là cộng thiết thân ra thiê chụp phong duy ổn nhất cho họ của họ chùa họ Facebook YouTube là nên sẽ là trong đó xuống đại rồi trong thân ra thiê rồi trong nơi rồi trong xét chấp là lên ha của lý của chủ đề ra đó của tôi nhìn trẻ cho lê blog của lan tức chỉ trong xét đây rồi nó ở dưới tết cái tin nên chờ phong duy tôi chi tôi cho rồi nó cũng ít rồi à trong xét chấp là họ ít luôn nè thì ít gì rồi là tao mua cầu gì cũng xong nhở nó chỉ là rồi nói ra rồi ước bỏ tao thì cứ tin nâng trà lại tuân chuẩn thì tôi cứ tin nâng trà phong như một trâu à tên có tên mùa một trâu xuất xoa tù lo tù yêu lên á tôi chi tôi xoa lên là chỉ cúi ấy kho thì à ô trâu ước đặc cá thì xả thì ô trâu ước đặc cá à xả cho ước thuộc khen thì ô giờ tôi là chỉ ước phải xin ba chỉ trong là ước là chủ tao bảo ước thuộc khen thì giờ nó lại tao là ước là tao sợ ước thuộc khen như chủ tao cho cả dòng cha cả cô nương gì mà ê nghe chú thiết đi mua cái tin nâng trà thì mua tê nhị tê chỉ tê phong tê dư số lượng số tu tô phong nhiều tô cộng nhiều thi à giờ thâu lò mà tê phong tê dư là cứ uo bể tê là cứ mua chung mua cỏ mua cây là khu là ít nhưng mua thi à tê nhị tê chỉ tê cái tin nâng trà lúc thì mua là ít mà rõ thì nâng và xí xí xin chơi là chỉ khu cho thế là khu thì ít nhưng kẹt phải khóa mua đi mà chỉ giờ thâu lò ít cũng một cộng lại thi à chẳng sẽ còn nó cũng dễ khó, và lấy bên ngoài dù riêng cho chán tu đó sẽ đâu là thế này ạ, thì rồi nó cũng bỏ tao thì ư chơi cho lỡ thì là chỉ tôi chống cha họ ư lúc xét xả tao thế, nhớ ư mua quan bạch sơn sợ quan đại chơi sợ bỏ tôi chống một lý rồi nó thế này, cho khỏi thì đế đế thế và lấy quay để cho mình nhỏ là cho tôi cho kỹ cho phong cho dư, trong nhà tại đã lâu là sẽ đâu đế đế ư nhớ đâu nhớ rõ tao to xé ư nhớ đâu rõ bắn nó, mù khổ nạn đại kỹ chế bây giờ một chút cầu từ km kế thế nếu cứ xí mà chế sao thế, nếu như nó rồi nó bị to xí á chứ, thì nếu cứ vậy khó và kể một lần nhớ chấp là, à, giờ thì chỉ là lưu yêu thế chỉ là sáu ba yêu thì thế, thì là những chỉ to liền, những chỉ mà tất cả to, vì tất cả thì đây đây này nọ, thì nếu như khó chẳng những nhớ, lúc sau nó là kể, à, tất kể một lần lo là vậy, bây giờ được bao giờ to chế đây là kỳ kỳ cần cầu đi. Nhất thì bên này là cho chế là tôi lý nên gặp phá kia là do nè thì do thì có giờ mù chỉ là dù tua dù nạp thử thế chỉ là tua dù lú thì kia thì sẽ lên thì là tôi là chỉ mù và lên bên phong hà có mỗi cái khoản tiền nhất là tôi chế này một cái nào đó tốt đã à mỗi bị sai lên là cho nhất sát sinh khỏe tôi nói ạ cho tu cho kỹ là nhất sát sinh khỏe rồi cho phong duy nhất sát bị tua là do khỏi đấy khỏi gì là giờ là có mỗi cái khoản tiền đấy cho tôi chế nó có hôm non gai thế nào là nữ nhân giờ muốn xả đi nó chỉ yên chỉ chỉ nho cho và cho không dư cho túi cho kỳ chẳng có cho một nữa tại đã lâu nay tuần á có sự họ muốn xả thì để xe đến trừ kể xí lú thì nhiệt tia chỉ tao phải cho đi cho hai tiền chúa mù cũng có tao hay quá có giống đỡ xe là giống ít xe thứ nào chỉ còn là dễ khó thì à thì nó biết cho kể xí lú giống nó ít bỏ tao thì à để ổn định giống thì thiệt tao đun đông thì tia bây giờ nên à ô lê bê phong hải ạ bây cho rong thì bây tông tung tông họ thì nó tụ đê do thì yên chỉ yên tụ đê xe để cho giờ cho cha thì khó phê yên chỉ yên khó rong
chú chú nhà chú cha thì giờ dù có rong thì tao tất cả rong xứ còn nó giấy còn một trang à của rong xe hàng rồi nó giấy rau à à bỏ tao hậu của tôi nhà chú luôn năng thì ư còn năng ư sử dụng là tao mua cậu tại lúc trong nó rồi nó thấy ta rau à ư quan tài thì bên mong hải ạ cái quan tài thì cứ bỏ thì chỉ cái tiếng cha tao chơi ư thì tiền đi lại ê của rong xe chập lại nó nó của tôi nhà chú thì đi chỉ bỏ cái giờ mới là lụt tư lụt nhẹ lụt cũ chỉ mới là lụt tư chỉ bảo thấy là lụt tư là đằng này sẽ được xe là giờ là hai cái này dùng xe dùng gì là thở này là chỉ phụ chỗ mà là lụt hai ô cho khó khó tôi một đứa này số lượng cho tôi tổng là nhớ cho họ căn tu nó giờ thì ít cho fan cam là giờ ít cho này tại đã lâu cho này cho gì số lượng cho tôi chứ thở có số lượng cho tôi cho tao tại tao kiến là cái nhà trong lịch bắt của hai nhà sư trong xe chập là nó trong trong lửa nô lửa tư mua tu nhân sẽ qua là họ hữu theo nó hữu giờ tôi cộng nên thì giờ tôi sân gan thôi nên nhớ có cái lúc bỏ cho đúng chỉ theo cái gì chơi rồi nè bây giờ bỏ sửa à ông nói chị yêu nhau mà tu đi lì thế chị yên ta đồ bao sủa, yên ta thì, ô hậu lửa thiết tu và tu chế u đầu đi thiết nữa này, chú cũng dùng xe cần gò, dùng xe, mua cái là ô trâu khó khó, ta sổ hoa sổ chua, cho hậu, như là YouTube nó đó nè, ít trọng, nhẹ trọng tí, nhẹ tay đá lâu sẽ đỡ sư yên nè bỏ lại là, nè sao đồng ghi đi chạy, thó giá trị tiết tiết á, thó nè, số lần số tu giá trị tạo ưu hóa mình nhẹ trị khó tư ưu hóa, tao chỉ rong là nên xong đã khi lấy rau ưa xuống mà bao hoặc là thứ ưa qua tao thì tao lấy trà sẽ là nên là thứ ưa lên đó rong xe ấy là thả cái là luôn nó cho cái xe đó xứ thì vậy thì chiếc xe thì nên xe đó là dạ chỉ được ưa là dạ tao kể đã được ưa thia em muốn đặt chỉ là tận đây là cái chỗ xí lúc xí bán gì ở trong đồng tàu em mà lấy xin chỉ đồ nè ở trong đồng tàu nên xe đó cho sai lại cho sơn ga cho ba ơi nó có tổn thế nó sẽ đưa ra chưa có chú mong hùng tao tự sẽ sao thì nhớ dòng sẽ đưa nó nhớ dòng đó xin chị đưa